Dami na siyan di mata-mata. Doon na siya anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Oras madihamot kadonga sa hapor siyaw. Tatangi homa hata ini watadi hita di mana tersurat di Filipisada ayat siang. Jalaud duku pangido naing malam sumurung kolong ni rohamuna marurak di paraminotoan dohot dinasa panipangyo partomiyo. Dan inilah doaku, semoga kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian hidup saat. Tung ina mata buni jolma molo adong hasurungan bilangan. Apalagi molo marhasurungan ibana siang ibana kay ngani diaka parabinotoan. Sumurung ibana nang diaka talenta. Mula dong hasurungan na di sini ado kasurungan na ima di parabinotoan ado kasurungan na nang diaka bakat-bakat. Buy marorgan, buy marpiano, buy marmusik, buy olahraga marbola, buy juara mana kelas, buy bellomo ni rohani naturasna, buy apain bangga ng keluarga. Dumina ma gabuna. Lausido na ng hidup ni hatan di bata. Asalam sumurong man yan akan aporsiyay. Alay hasurung at taidang mabay kita gari madang tujang ni roha. Alay hasurung at tayo dinukot dia kahasurungan nang dia kaparabinotoan nang di roha nang di panembangyon. Alay dia may ikol lam mabay kita doy lam mga tusi sakap ni di bata. Mula do kalubiata dia makaruha. Mabay kita doy lam las rohani di bata. Mula do kalubiata nang dia ka para tape nang dia ka parenakono nang dia ka ulaupe di halubiat tai asa urang madab niat kita ima tu gijangiro hai alai ko julo honota do dia ka halubiani ima alani pasu-pasu ni di batah ni bagasan mulut tungina mataguna nakaninganin na tapak kilalahon tiyak kahalubiya ni alay so tung gabi mga titay tugijang iroha so tung mga titay gabi manusia yang sombong so tung mga titay gabi jolma na so peduli jala so tung mga titay ima jolma yang tidak pernah memikirkan orang lain alay justru ikodohonot talo lembudang tajalo akka parabinotoan burang tajalo kalubisan di mata alay lamabay kita dui manusia yang peka manusia na mura makilala tahilalahon dia keadilan sosial tahilalahon nang dia kapapena tahilalahon nang bingung si ganu pare mabay gabi las rohani dongatta talumomi ma las rohani di mata marhite pasu-pasu. Amin. Mulia kita Tuhan, yang kapasu-pasu kita dulu kita Tuhan. Dihalungin na demi Tuhan yang akan datang pagi bersama. Amin.